Po prvi puta Splitsko-dalmatinska županija sa našim muzejima iz Splitsko-dalmatinske županije, državnim muzejima i sa muzejima iz Bosne i Hercegovine, možemo reći brišući administrativne granice, radimo ovu veliku izložbu da ljudima zapravo približimo to ilirsko pleme koje je ostavilo zapravo i dio svoje krvi u nama. Ova Splitsko-dalmatinska županija upravo ulaže ovakva sredstva u ove projekte da educiramo našu javnost o našoj bogatoj kulturnoj i prirodnoj baštini koju baštinimo generacijama, a i naravno radimo ovakve, možemo reći, interesantne izložbe, arheološke, avangardne, koje će biti zanimljive i našim gostima. Sama izložba počinje u Tomislavgradu preko Sarajeva i Livna, završit će u 2025. godini u Splitu, a ja se nadam da ova vrlo zanimljiva izložba koja će biti i moderna i tradicionalna će naći svoj put i dalje u Hrvatskoj i Europi, jer bit će napravljena na takav način da će biti zanimljiva svim generacijama. I evo, mi smo htjeli ispričati priču jednog šireg prostora od Kupreške visoravni pa sve do Jadranskog mora. Znači, riječ je o prostoru koji je na neki način baštinio zajednički kulturni identitet i bez obzira što je danas nacrtana nekakva granica, ipak taj kulturni identitet je prisutan u svima nama. I sav ovaj dišpet, sav ovaj otpor, ova nekakva prgavost koju imaju i Delmati, to jest koju imaju i današnji Dalmatinci, nije nešto slučajno, znači sve je to protkano nama u našim genima i mi smo ih htjeli upravo oživiti i nešto pokazati ljudima u široj zajednici, da šira zajednica može u principu saznati nešto o njihovoj svakodnevici, da može saznati nešto o njihovim običajima. A upravo evo ta snaga zajedništva, znači to snaga tih Delmata koji nisu se baš pokoravali zajedno, znači cijelo vrijeme to zajedništvo koje je vladalo među njima i taj neslomljivi duh i taj otpor što su pružali praktički više od 150 godina prema Rimljanima, a s drugu stranu evo i danas, iako mi imamo tu administrativnu granicu, snaga zajedništva, snaga u tim našim muzejskim institucijama gdje zajedno opet prezentiramo tu našu prošlost.